Ilua aallartippoq, toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Unnuk manna apeqqutit assigiinngitsut tunngavigalugit nalorsitsarissaanga. Aammali ilissi isiginnaartusi puigornisi, tassami SMS-ikkut peqataasinnaavassi kingusinnerulaartukkut apeqqummut nuisussamut. Aammalu unnuk manna maani saqqummeqatigisassakka suleqatigiiaat, tassalu inuit TV-kkut takullattaartakkavut unnuk manna imminnut sammissapput. Siullermilli Qanoruumi sulisut tassaasut Dorthea Johansen kiisalu Pipaluk Høegh. Aammalu illuatungaaninngaanniit akisussai sorsuttussat tassaapput Senior Varvarimi saqqummiisartut Parnaq Hansen kiisalu Angaju Lennert Sandgreen. Siullermik Dorthea Pipalullu. Ukua Senior Dorthea, hallo. Senior Varvarikkormiunut ajugaassagussi. Taakku aningaasat 5.000 kroner. Sumut atorniarpisi? KAK Inua. Taanna sunaava? Kalaallit Nunaanni Røde Korsit KAK Inuami meeqqat sammisaqartittarpaat, assigiinngitsunik sammisaqartinneqartarput. Frivillige. Taava ulluinnarni Qanoruumi sulisarpisi? Uagut KNR-imi. Aa, Qanoruumiuusi ila? Suu, nutaarsiassaqartitsivimmi Qanoruumi sulisarpugut. Taava sulerisarpisi? Tusagassiortarpugut. Aa. Ilanngutassiortarpugut. Ai. Qanoq ulapitsigisarpisi qanoq? Soorlu skala 1-imiit 10-mut. 10. 10. Ulloq apeqqutaasartorujussuuvoq, soorlu 8 tiimit iluanni sulisussaasarpugut ilanngutassiorluta. Ilanngutassiaq 2 minutsiusarpoq, 3 minutsiusinnaasarpoq taava aamma. Ilaatigut soorlu Dorthea saqqummiisartuusarpoq uanga aamma aasakkut. Ajunngilluinnarpattaaniarsigit. Aammalu illuatungaaniittut tassalu inuusukaannguit inuit marluk. Inuusukaannguit malugalugu. Ilissi Angaju Parnarlu. Taakkua Qanorukkormiunik sorsulerussi ila. Tassami sorsunngikkaluarpoq sorsulerussi. Sorsussaagut uagut. Ajugaassaluarussi, sumut aningaasat taakku 5.000 kronit atorniarpisigit? Tassa aalajangersimavugut Nanoq Børnimut aningaasat tunniunniarlutigit. Taakkua meeqqanik sullissisuummata nunatsinni assigiinngitsunik angerlarsimaffinnik imaat pilersitsisarput, ornittakkat. Taakkua meeqqat sunngiffimminni susassaqanngikkaangamik sammisassaqartinneqartarput. Iffiornerit, qiortaanerit, assigiinngitsorpassuit. Pinaveersaartitsineq. Imaattoq aallakaatitassiortarparput taannalu Senior Varvarimi ateqarpoq, TV-kkut saqqummertarpoq. Ilaatigut raatiukkoortarlusi affai. Qanoq ippa, qanoq qisuariaatigineqarpa taanna aallakaatitassiorsoq? Nuanneqaaq. Qisuariartut. Nuannersorujussuupput. Ha? Qanoq qisuariarput? Utoqqaat siarnguttarput raatiukkoorarput. Inuusuttut sianertarlusi. Ila, inuusuttut sianertassaasivoq. Aap. Utoqqaat sianertassanngilasi qassissaa. Sianersinnaammat susaarnaveeqqutigalugu ajornajorput. Ajunngilaq sianertassaasi, ajunngilaq. Paarnaq, illit qanoq, Paarnaq. Paarnaq, Paarnaq. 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 Arnaq, Paarnaq. Svenske. Qanoq ippa una angut suleqatigalugu saninniittoq? En stor mundfuld. Shit. Qanorujussualik. Nuanneqaaq, aliikkutaavoq. Iluartaqaaq ilaanni issiaannarsinnaalluni nipangerluni. Taava suliassaq suliarisarpaa. Unnuk mannami oqaloqataassaatit. Suu. Ila, Angaju kisima oqalussanngilaq. Pattaaniarsigit. Karasalik. Aamma ilissi isiginnaartusi SMS-ikkut eqqoriaasinnaavusi, tassalu Badminton GM 2016 sumi ingerlanneqarpa? Akissut siulleq Nuuk, ilu 1, akissutillu aappaa Sisimiut, ilu 2, akissutit pingajuat Ilulissat, ilu 3. Eqqaasitsissutigissavarput SMS-ernermi kvitteringeq ilaannikkut 2-3 minut, tiimit, 2-3 tiimit kinguaattoorsinnaasarmat aatsaat, ila, kinguaattoorluni aatsaat nassiunneqarsinnaasarmat, kisianni SMS-ikkasi ingerlaannangajak tigusarpagut. Aammalu amerlanerpaanik qulingiluariarlusi SMS-ersinnaavusi. Unnuk mannalu eqqortumik akisimasoq aallakaatitap naalernerani tassalu qulingiluat qeqqata qaangilaarnerani makitsissaagut, taannalu Akileraarut akilereerlugu 5.000 kroninnassaaq. SMS-ertunilu aamma ajugaasaq akornanni aasaru ilu naggataarpat tassalu 24. juni. Naggataariarutta makitsersuassamaarpugut, taannalu aningaasartaqarpoq akileraarut, akileraarlugit 25.000 kroner. Taamaammat SMS-ertarnissaq pingaaruteqarpoq aamma aasaq makitsinermi imaassinnaavoq peqataasusi makinneqartusiluunniit. Kisianni illit ataasiinnaq inuk ataaseq makinneqassaaq. Illit immaqa. Tassalu SMS-itta normorivaa 1717. Unammineq siulleq massakkut aallartiinnarparput. Tassalu ekspertiorfigisarsi, tassalu suliffipput, suliffissi sammissavarput, poq, poq, put. Tassalu KNR. Uani unammissutissassinni pisimasut assigiinngitsut qanoq qanga pisarsimanersut eqqoriassavasi. Uanilu KNR-ip oqaluttuassarmernga qulequtaqarput. Periarfissanik sisamanik tuniumaarpassi. Taagoreeraangakkillu aatsaat toorsiassaasi. Tamarmik sisamat taareeraangakkit. A, B, C, D. Taagoreeraangakkit. Taava siulliuniuttassaasi. Taava eqqoriassaasi. Misilaarniarsiuk atu. Yes. Lisi? Yes. Ajunngilluinnarpoq. Ajoquteqarsimanngillat taava ila. Taava apeqqut siulleq imatut nipeqarpoq. Soornaarluaqqissaarniaritsi. Kalaallit Nunaata Radiua, KNR, qangamita aallartippa? 1933. B, 1946. C, 1958. D, 1960. Taarserusukkussi eqqoriaallusilu. Senior Wow Wow. Tassa uagut eqqoriarpoq, suna eqqoriarpiuk? Assut eqqoriarpoq immaqa B eller C. B eller C. Uanilunngilara. Taannalu tassa 1933. A. Aalajangigalluinnarlugu. Ajunngilaq. Aap. Taannalu imatut nipeqarpoq. Qanorooq? B. B. 1946. 46. 86. Sumiuk 86 allassimasoq? 46. Aa, okay. Aalajangigalluinnarlugu. Aap. Ilumoorullugu. Taannalu imatut nipeqarpoq. Tassa. Allatut ajornaqaaq. Eqquinngilassi. Tamassi susaarpusi. Tamassi susaarpusi. Eqqortoq unaavoq. Tusarnaarluaqqissaarniartsi C. 1958-imi aallartissimasoq taamanikkut radio. Tassa aatsaat. Atuarneq ajorassi. Atuagaateqaraluarpunga issusoorujussuaq. Matuma 100 siorna. Issusoorujussuaq quppernikuunngilara. Naa pissangaqaaq. Assitaanna isiginnaarnikoq. Taavali tassami aamma KNR ilissinnut suliffigaarsi. KNR ilissinnut qanoq sunniuteqarpa? Ilissi, siullermik. Inuuneqarpoq immaqa taama oqaatigalugu atorfigigatsigu. Uanga taama oqarsinnaavunga. Soorlu KNR pillugu uummatissillerput taava. Assut. Malugisinnaavara suli. Nuannariuaannarnikuuara KNR-imi sulineq. Aa, ingammik aamma suuffa aappalaartortarallarakku. Taava utikkaannikuuvunga KNR. Nuannequtaq ullut tamaasa nalusaqartigu susoqalernersoq. Suliassallu assigiinngitsorpassuusarlutik. Ilissi nalusarpisi ullut tamaasa susoqassanersoq? Ja. Isumaqataanerusinnaanngilagut. Taava qanoq paasi isumaqataanerusinnaanngilagut. Isumaqataangaaratta. Nå, okay. Isumaqataanerusinnaanngilagut. Okay. Isumaqarlunga isumaqataanngilluinnaqqissaarpugut. Meeqqanut aaqqissuigaangat inuusuttunullu eqqissisimanerulaarpoq isaasalerlugu ukua ullormiit ullormut nutaarsiassat nutaajunerpaat suliariniartarpasippaat. Qanoq isiginnaartarpiuk? Uanga, aap. Ilaatigut, tamatigunngitsoq. Okay. Illimmi? Nuuk TV-rtaarama uanga. Nå, okay. Apeqqutit tullianut. Isumaqarpunga sukataarnerusariaqartusi ila. Tassa. Torlilerlusi. Sukappugut. Itsi uatsinnerujoruk siullermik. Aap, taava tullia apeqqutissaaq imatut nipeqarpoq. KNR TV qangamita aallartippa? A, 1976. B, 1979. C, 1980. D, 1982. Senior Wow Wow. Wow Wow! Sorleq? B. B. Aalajangerlugu. 1979. Aap. Soormitaava 1979? Hinnarik inunngormat Hjemme Støri, H79. Aamma Julia Berthelsen 79-iummat, Hinnarik Høyerilu. Tassa tusaamasarsuit ukiuat. KNR aamma 1979. KNR tusaamasaat? Ja, ja. 2025. Qanoq? 87. D som Dorthea. Sooq 1984, bla, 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 82. Tassa KNR tassa. TV maa. Aalajangiusimilluinnarlugu. Ja. Taannalu imatut nivaarpoq. Aap. Angaju 82-imik oqarsimasuusoq eqquisimassaaq. Kisianni Ajula. Siullermik tunillaaqqaarniarpakka Qanorukkut. Maannakkut pointinnapput. Vaavarikkut saaqqasat. TV-mi eqqaamasasi ilissi. TV-rtarallaarsi. Tassa sumi TV-rtarpusi. Kisianni taamanikkut qanga aallarteqqaarnerat nalaani aamma kingorna. Suut eqqaamavisi ilissi? Aallakaatinneqartarsimasut KNR-ikkut. Atsaruusa. Atsaruusa. Ammartaa imaa nissikkut qanormaa. Trolderikki. Trolderikki. Aamma angangujanguaq. Taamani. Tunersuit. Taakkuunerup immaqa ukua isiginnaartitsisartut immiuttarallaramik. Nuanneqaat. Ilissi suna eqqaamavisi? Uanga suufaarpalaartoq eqqaamasorujussuuara. Aamma Atsaruusa. Assigiinngillat. Qanorlu. Illit tassa ima suufa appalaartumiinnikuullutillu. Tangalaarpit? Tangannartorujuuvoq. Naa, imaat uanga nuannarinerpaanikuuakka Angangujunnguakkut. Takoqqilluilluunniit suli nuannertarput. Aamma. Qaa. Tamakku nutserneqartarallarmat meerartatsinnut. Naa, Apakaakunngiakkut. Apakaakunngiakkut. Aa, ja. Apakaakunngiakkut. Qaa. Apakaakunngiaq. Suat. Yes, apeqqut tulliani taava. Imaat ikaarsaariarutta. Tusarnaaqqissaassaasi. Imaat nalunaarsinnaavoq kisianni silatussaarussi ajornavianngilaq. Angaju tusarnaalaat. Imatut aallartippoq. Qanga KNR Radio siullerpaamik FM-ikkut nuna tamakkerlugu qangamita aallakaatitseqqaarpa? A, 1973. B, 1978. C, 1988. Kiisalu D, 1989. Au. Wow. 1900. Ai, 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 wow, wow. 1900-miuvoq, 1900-kkunni, ilumut, ilumut. Ajunngilaq, akissukkusukkukkit. Naa, angajukkut. Isumaqatigiippugut. Ja. Illit. Aa, som angaju. 1973. Aali. Aap. B. 1978. Aalajangiusimilluinnarlugu. Suu. Ilumoorlugu. Ilu. Tat, tat. Aap, taamaalillutik Qanoruukkormiut. Oqarpunga, siuarluinnaqqissaartik marloraarput maannamut Senior Varvar. Susaaqqasut. Aamma taamanikkut FM-ikkut ila siullermik kortullikkut aallakaatitsisarsimapput ima ersernerlugujuttumik. Tassa taamanikkut raatiukkut aallakaatitsisarnermata. Taava FM-imut nuukkamik imatut nipeqalernikuullutik. Taamanikkut tunimiu arlaat oqarsimavoq, tunimiu arlaat oqarsimavoq. Raatiugooq allaannginnami nuissat iluaninngaanniit nuisoq. Ima nipigingaarput taamanikkut FM-imut nuukkamik. Qanoq taamani tupinnaq ila, allaaniuinnga ima VHS-iminngaanniit HD-mut, ima 4K-mut nuulluni ila fjernsynikkut. Eqqarsaatinikuusiuk taanna? Malu kisianni taama eqqarsarpunga. Ima suli pujorsuit iluaniikkallaartugut. Aap. Raatiumi taamanikkut ilissi meeraanissinni arlaannik eqqaamasaqarfigaasiuk? Ilaana. Ilaana. Eqqaamasaqarfiginerpaavara immaqa. Ilaanni innaraangama raatiup ikumateriartarpara. Tinnitusseravit? Tassa eqqaamasat nipit taakku. Aap. Qanga aallakaatitat, qanga aallakaatinneqarnik aallakaateqqikkaangamik allaat ajorami meeraagallaraat immaqa angajoqqaat raatiortut. Maani taakku oqaluppaluttut. Ivaakkut. Aap. Tuk, tuk, tuk. Nassaatigalugit soorlu meeraaranngoqqillutik. Qivittulersaarput aamma nuannertaqaaq. Qiiaminartullu aamma ila. Suu. Aallakaatitaarnikuusut. Tusaqqilaarlugit aamma. Qiiaminartut. Ja, taamaalillusi ilissi marloriartusi angajukkut susaarput. Apeqqutillu tulliani immaqa ingerlaqqeriarutta. Sukapput. Taannalu pissanganalaarpoq, imaassinnaavoq torsiniuttusi ilungersorlusi. Apeqqutillu tullia imatut aallartippoq. Qanoruup siulia tutaarsiassanik aallakaatitsisartoq qanoq ateqarpa? A. Sunagooq. B. Nutaarsiassat. C. Uniffik. D. Takusat. Senior. Sinvan. Ja, ja, nalunngilaq. Okay, yes. Nalunngilaq aamma. Nej. B-uvoq. Okay. Ila nalunngilat. Suu. Uanga nalunngilara. Aalajangiutipajaarlu. Maqatiippugut. 2-1-ernissatsinnut aalajangiupparput. B. B. Nutaarsiassat. Nutaarsiassat. Aalajangiusimilluinnarlugu. Taannalu imatut najugaqarpoq. Aap. Uniffik. Sooq uniffik? Qanoq pinerpoq eqqaamaasakkakku uniffeqartoq? Ajuusap uniffiussagun aali. Taannalu ima najugaqarpoq. Oqarpugut. Fjernsynet isiginnaaraangat makkua apeqqut nalunaanngitsoorput. Tassa ima research ila. Tassa mikisugallaamik. Malunnarpoq tusagassiortut ukua researchernerulaarsimarpasinnguatsiartut, naluara. Janni, taamaakkaluartoq ikallunganata. Pingasoraarput Qanorukkormiut. Wow, wow, suli susaartoq. Suli periarfissaarput. Ja. Aamma ilissi isiginnaartut eqqoriassaqarpusi SMS-ikkut. Unalu eqqoriassavarsi. Badminton GM 2016 sumi ingerlanneqarpa? Akissut siulleq Nuuk, ilu 1, akissutip aappaa Sisimiut, ilu 2, akissutit pingajuat Ilulissat, ilu 3. SMS-ittalu normorivaa 1717. Aap, unamminerit aappaannut taannalu qulequtserneqarsimavoq video. Uani unammissutissassinni videot assigiinngitsut atussavagut. Videot pingasut isiginnaarumaarpasi. Apeqqut ataaseq apeqqutigereerukku toorseqqaanniuttassaasi. Toorseqqaartorlu eqquinngippat tulliisa periarfissaq atorsinnaavaat. Ataguli video siulleq isiginnaariartigu. Are we ready to take a call? Mm-hmm. Okay. Are you ready to take a call, Mr. Baskin? I think I am. Are you okay? Oh, sorry. Well, let's put you over with Justin from Madisonville, Kentucky. I'm sorry, Justin? Yeah. Hi. What can I help you with? Anyway, my question is about spam on the internet. For my email, I mean. Hello? Chris. I can hear you. I'm sorry. This is way too long. I'm sorry. So you mean you have a question about the internet? Hey, buddy. I can't do this. Roger, someone else take this question. I can't do this. Come on, buddy. Shake him, shake him. I think that he's finally lost it. Qanoq ajoqila toqqaannartumik taava aallakaatitserutorlarusussuaat. Kisianni aamma ajorpallaarnavianngilaq. Kisianni apeqqut uani videomi tunngassuteqartoq. Arnat issiasut takusimassagussigit isaruaqartoqarpa? Takujuk. Naamik. Isaruartoqanngilaq. Una aamma illarsuaraq taamaallaat. Isaruaqartoqanngilaq. Aalajangiusimilluinnarlugu. Aalajangiusimilluinnarlugu. Taannalu imatut nipeqarpoq. Ka! Aap. Ka! Isaruaqartoqarpa? Ataaseq. Sorlermi issiava? Ikanerleq. Saamerleq. Ja. Ja, ikanerleq. Ikanerleq. Taannalu imatut nipeqarpoq. Takulaarsinnaavarput. Ersernerlunnarpoq. Ersernerlunnarpoq. Qujanarmi linseqarama. Taava angajulleq kisimi isaruaqarpoq. Nå, tassa ilissi aamma imaat. Suli tamaat marserpara. Uatunga marsersuaq. Ersarinnerpaaq immaqa takunngitsoorlugu. Soormi taama angitigisun ima. Uanga tujuluga isigigakku taava isiginavataarluni. Uanga una aamma allunaasartalik isigerulerpara ammut. Allunaasaq sukassimanngimmat. Suu. Nå, tamassi saqqummiisartuusi TV-kkut. Siullerpaarpaarpaamik saqqummeeqqaalerassi. Pissanganikuuisi? Assut. Ilaana. Assut. Assut. Oqaluppiarsinnaanngingajappunga taamani. Inuusuttut silarsuarma taamani. Maani inuusuttut silarsuaq. 2007, 8. Qarleqarlunga qaqortui, qaquffaa. Qassuarlu. Mutiorulortut. Mutiorulortut. Taamani inuit nalugaat Hinnariusumik. Hinnari aamma ilanngutassaqartarluni. Inuit nalullugu angaasaq. Ilissimi nutaarsiassalersut aamma tassa qanoq oqimaannerulaartunik saqqummertarneq aamma allaasimassaaq, soorlu siullermik saqqummilerassi taamatut qanoq misigisimavisi? Pissanganarsuarput soorunalimi sajunnarluni nillaannalaarluni. Soorlu eksamen. Nileraangassi qanoq nipituumik imaluunniit. Aap, taamaappoq kisianni tassa SMS-erneq minutsit qulit qaangiuppata unissaaq, minutsit qulit qaangiuppata SMS-erneq unissaaq. Yes, taamaammat. Ajunngilluinnartumik ingerlavugut maannakkullu videop tullia immaqa isiginnaariarutsigu malugisassasi maluginiarniarisiuk. Here comes Mary. 720. $720. All our bids are locked in. Good luck to you all. Our prize, 799. Mary wins. Oh, shaking. You all right? You okay? I think so. I think so. Oh. Eqquersuarsuarsuaq. Nå, utoqqatserpunga puigorsimagakku pointilinngitsoorlusi. Aatsaat ajugaasi. Pointilersinnaavisi? Ilaana. Ajunngilaq. 430. Tassa massakkut Qanoruukkut sisamaatik pointinnapput. Oh my God. Suli. Vaavarikkut saasut. Aa, nikattornasi. Taava uani takusassinnut apeqqut imatut nipeqarpoq. Aap. Angut takusarsi qungatsimigut arlaannik sumik kusassaateqarpa? Haa, suli naanngilara, utsi. Uterteqqippunga, uterteqqippara. Aatsaat. Toorsinniaritsi. Qanorooq. Soqanngilaq. Soqanngilaq. Aalajangiullugu. Ja. Kukkugutsi. Nå. Toorseqqaarsi. Aap. Aap, soqarpoq. Suna? Soqarpa. Aa. Una angisoq. Naamik, taanna nakugassiulleq. Umsanilerisaraluaq. Imaattoq. Una angut. Una angut. Una. Aa. Aa, nalunngilara. Butterfly, qilernerusaarpoq qernertumik. Takoqqissaarpara. Aamma ilupaqutaani utallammat takuara. Aamma tamanna imatut nipeqarpoq ajunngilluinnarpoq. Takulaarsinnaavarput. Kakkusaanna. Butterfly. Uanga aamma isigisoq. Butterfly. Taktik aamma isigersuara. Nå, taamaammat. Vaavarikkut susassannginnamik ataaseqarput. Ai. Sisamaartut. Suli angusinnaavagut. Butterfly-qartarput. Angaju. Ja. Jessin butterfly-qarlusi misilinikuuisiuk? Suli. Misilinikuuiuk? Qanga? Puparlu. Aa. Uanga suli puparama. Taamaasimassaaq. Aap, immaqa video tullia takusinnaagaluarparput. The foreign minister went on to say he was confident the US and France could rebuild their close ties now strained by the debate over Iraq. Do not make me laugh during the news, please. I'm trying to be serious. It's okay. I'm sorry. I just caught something. Let's go on to the next story. I can't stop laughing. We have to take a little bit of a break 'cause we're talking serious business. Can't do this to me. Where's Dow? Dow, get out here. Dow is good. Is she involved? I don't know what's wrong. Are you okay? I just started laughing and I couldn't stop. I'm sorry. Okay. See you later now. Go take Tassa nilertoqarpoq uani. Nilertut ilisarnarpaat. Kinaana nilersaat nata. Apeqqut imaappoq uani. Filmimi takusassinni. Tiitorfiit nerrivimmit qassiuppat? Senior WOWOW. Marluk. Aliasumiluinnarlugu. Aap, marluupput. Ilu. Qaa. Aatsaat. Pingasut. Sooq pingasut? Pingasuugamik. Kisikkatsigit. Aa. Tamanna aamma ilumoorpoq. Taamaatsik. Pisuunngilatit. Uanga aamma marluk takoreerluta ataaseq. Akiukkami ila kingullermik taassuma arnap. Taanna ikiuisoq. Taamaalillutik Qanorukkormiut tallimaqarput. Oh my God. Ataaseqartusi. Aasiit takusinnaavarput. Ataaseq uppernarsarlugu tiitorfiit qassiunersut. Saammarsaat. En, to, tre. I snød, tassani kisimi aalima siullermik uku marluk kisimi. Naamik, qangali tassani. Ilami siullermik imaattoq. Qangali tassani. Qangali kisippagu. Aap, SMS-erneq kisianni 5 minutsit qaangiuppata. Taamaassaaq, unissaaq, SMS-erneq 5 minutsit qaangiuppata. Unissaaq. Ila, aajuna haa unsaama. Qaa, assortuukkunnaarlusi tassa inernilereerparput, tallimaqarput, ilisataasaqarpusi. Nuannaarniaritsi ilaagassi. Aap, aamma ilissi isiginnaartut eqqoriassaqqaarpusi SMS-ikkut unalu eqqoriarsinnaavarsi. Badminton GM 2016-imi ingerlanneqarpa. Akissut siulleq Nuuk, Ilu et, akissutip aappaa Sisimiut, Ilu to, akissutit pingajuat Ilulissat, Ilu tre. SMS-ittalu normorivaa suli taanna 1717. Unnuk mannalu unammineq, unammissutissaq kingulleq maannakkut tikipparput. Tassa Lorentzi kingulleq. Taannalu qulequtaqarpoq, qulequtaqarpoq ilisimasat. Ajugaasinnaavugut uani. Uani nalorsiissutissanni torseqqaanniunneq sukkasuumillu eqqarsarsinnaanersi misilissavara. Apeqqutikka, apeqqutiga naagukku torseqqaartoq eqquiniaasassaaq. Siulliullunilu, ila, eqquinngippata siulliit tulliisa periarfissaq atorluarsinnaavaat. Eqquinngikkustili allatut ajornaqaaq, pinnannavianngilasi. Taamaammat sukkasuumik eqqarsartariaqassaasi eqquiniaallusilu. Apeqqullu siulleq imatut nipeqarpoq. Piareeqqavisi? Assut. Minik Dahl Høegh kikkunni assammik arsartarpa? Kiuki, kiuki, kiuki. Sukkaq. Isertitserianngitsorluunniit taava. Nummer 33-usoq K33-minngaanneersuami. Immaqa apeqqutissaarutit. Yes. Paarlaatta. Taanna kingullertigut Facebookimiittoq. Ima Miniup inuulluaqqusinera taanna takuisiuk? Ja, ja. Qiavisi? Uanga ilumoortumik qialaarpunga. Ilissi takunngivippisiuk? Soorlu Qanoruumiitinngilassiuk torratsigisoq? Ataasinnguaq Qanoruumi ima qulequtaralugu. Minik Dahl, sa, naasumi. Tassa toqqannermut ila oqariartuutaama kalaallit asuluunniit qallunaat TV-ani sapinngilagut. Kalaallit sapinngilasi. Og hvad betyder det? Tassani uanga qullipinaarpunga. Sajuttuinnanngorlunga. Matuusassu. Qaa, aamma apeqqutini taamaattunik. Aap, SMS-erneq massakkut tassa unippoq, SMS-eqqittoqarsinnaajunnaarpoq ullumikkut. Aap, immaqa apeqqut tullia tikisinnaagaluarparput. Tassa suli toorseqqaanniutissaasi aammalu sukkasuumik eqqarsarsinnaanersi tassani misilinneqarpoq. Kalaallit Nunaanni kommunit katiterneqanngikkallarmata katillugit qassiuppa? Kak. Nalunngiliuk. 18-it. Aningasimulluinnarlugu. Ilaana. Ilu. Aap. Sooq 18-it? Nalunnginnakku. Aap. Taamaalillutik Qanorukkut tallimaarlutik siuaqqasut, Avaavarikkut suli ataaninngaanniit qummukarujoorput, pingasoqaqqagamik. Taamatut misileriaaseq. Nalunngilara tusagassiortunngorniarnianni aamma atorneqartarpoq. Ilisarisiviuk? Paratviden. Tassa misilit. Soorlu sukkasuumik, qanoq, ilisimasaqassutsikkut misilitsinneq. Tassa. Soorlu tusagassiortunngornialeqqaaratta immaqa. Aa, misilitsittarput. Eqqaamasaqarfiusiuk arlaannik? Ja. Apeqquterparparpassuit 100. Taava sukkasuumik akiniagassat taava. Sukkasoorujussuuvoq. Qassit 40 minutsiugunarpoq periarfissaqarpoq taama. Sukkiseqqammerlu. Kisianni taamani eqqaamavara kiagoorlorlu. Tigusaarusungaarama. Iserputimmiarit. Tusagassiortuuvunga massakkut. Taaniarsiuk. Isersimagami tusagassiortuuvoq. Parnaq illit. Eqqaamasaqarpit taamatut? Ja, eqqaamavara imaattoq puigorlugu. Kina qaammammukarneqarpiarnersoq. Taava. Kina qaammammukarpa taava? Neil Armstrong, United States of America. 1900, ima, 60-imi ima, 64-imi oqqooqaaq. Taava eqqaavara. Aap, taava apeqqut tullia tikipparput. Taanna sapernikannersinnaavoq kisianni imaassinnaavoq tusagassiortorsuugassi sapissanngikkussi. Kina Kalaallit Nunaata Københavnimi sinniisoqarfiani pisortaava? Ja, illit pajuqqaakiuk. Naluiuk. Uanga nalunngilara. Kia oqari? Taanna arnaq. Massakkut, massakkut. Aap. Aaja Chemnitz Larsen, qanoq. Folketingimi. Qanoq oqaluttaalaarit? Sunartaani? Københavnimi. København Folketingimi. Kalaallit Nunaata Københavnimi sinniisoqarfiani. Kina pisortaava? Ai, imaattoq. Akisariaqalerpusi. Oqapallaannaat. Atsim taasinarit. Ai, ikkunatanna. Aleqa Hammond. Ajoraluartumik. Allannikuuara. Ilissi toorseqqaarussi. Eqqaamavara nutaarsiatta satus. Toorseqqaarussi. Sinniisoqarfiani. Ai. Qanormaa, ham der. Bruxellesimi. Isikkua isigigaluarpara. Piffissaq. Piffissaq unippoq, taasariaqarpusi atermik. Isikkua isigivara. Imaattoq. Taanna aamma inngilaq, uanga isigisinnaanngilarput. Imaattoq. Ajorpoq tassa tullia ilumoortumik. Yes. Taava, ikiuutissanik tunissavassi aamma tassani toorseqqaarniussinnaavusi. Aatsaannguaq toortiusoq nipeqannginnami. Tassami ukua oqalukkamik ila. Utilaq. Ikiuutissaqalu siulleq imatut aallartippoq. Ukiorpaaluit Bruxellesimi sinniisoqarfimmi pisortaanikuuvoq. Nipaannersuaqarpoq. Tullianut nuuppunga. Danmarkimi peroriartorpoq politikkimillu suliaqartorujussuulluni. Aas, sussa. Mette Frederiksen. Sooruna. Sussa. Taava arnaq oqaatigisinnaavara arnaavoq. Ja, oqarpoq arnaq. Mille. Naligiittaana ulluani, naligiittaana. Tassalu kinguliaqarpoq Lennartimik. Wow, wow. Lennarti. Ja. Arnaavoq Lennartimik kinguliaqarpoq. Naluiuk. Ja, arlaannik atintaasseqi. Soorlu politikererpalaarpoq. Arnaavumma ila. Aap. Ai. Qauqarit. Uiloq. Qanoq aamma nalussavarput? Eqqarsaaraluarpoq. Taasaqalerpusi. Assut. Sekundit periarfissaqataasut unilluinnalerput. Meeraq. Tassalu pointinnginneqanngilaq, una apeqqut kingulleq. Taannalu pineqartoq tassaavoq Lida Skifte Lennert. Taamaattumik pointisi suli isikkoqarput. Senior Vaava pingasoraartoq tut taavalu Qanorukkarmiut tallimaartut. Suli periarfissaarput, suli periarfissaarput. Apeqqullu unnuk manna aalajangiisussaq. Kisianni aamma to pointinnakkunnanngilasi. Kisianni, ajunnaq, apeqqut kingulleq imatut nipaqarpoq. Kiana issiavik ilisimaneqarluartoq Ægget sanisimagaa. Sunalu? Ægget. Nalunngilaq. Senior Vaava toorsipput. Qallunaaq qumitsuliortut taama taasarpaat. Kutta ataarpoq. Jeg ved Piet Hein. Hæ? Pil, qanormaa. Jeg ved det godt. Ægget, kia issiavik taanna sanavaa? Qanoq allattaarnukka taanna ægget? Mannik. Nå. Ægget. Taanna kusanartorujussuaq. Kia sanavaa? Nalunngilara. Ægget. Nalunngilara. Imaattoq. Isiginnaartut SMS-erlusi. Qanorooq, toorseriarlusi. Eqqoriarsinnaavusi. Ateq sunaluunniit taasinnaavorsi. Aamma qulliit. Ija, qanittumi isiginnaarput. Sumiluunniit kinnaluunniit. Puujoq. Aap. Jakob Piisis. Tusaamassarujuugaluarpoq. Soormi naluisiuk? Taasaqarpusi. Piffissaq naavoq. Oqartoqanngimmat tassalu Arne Jacobsen. Arne Jacobsen. Taanna sanavaa manniusassuaq. Ilaannikkut puisit amiianni qallerneqartut takusarpara aamma ilaanni. Aamma, ja. Taamaappoq. Kisianni Google-ilarput. Taamaalluinnarpoq. Arne Jacobsen. Unnuk mannalu maani isersimasuni unammisut akornanni Qanorooq kiisalu Senior Vaava. Eqquisuupput imaluunniit ajugaasuupput 5000-innallutik tassalu Qanorukkormiut. Pilluarujussuaq, aningaasat uku 5000 kronitsiarsuit sumut atussamaarpisi immaqa? Tassa KAK Inua 5000-innappoq. Pilluaritsi. SMS-imillu ajugaasoq unnuk manna, SMS-imasut akornanni makipparput taannalu arnaavoq. Aammalu Aasianninngaanneerluni. Taannalu ateqarpoq Aasiammioq arnaq Beathe Søholm. Beathelu pilluaqquarput, SMS-illumi akissutigisaa eqqortuuvoq aamma tassalu taanna Ilulissat Ilu 3 toqqarsimavaa. Beathe, pilluarit, pilluaqquarput maanngaanniit. Qujanarsuaq ilissi pulaarsinnaagassi Angelina Sandgreen, Parnaq Hansen, kiisalu Pipaluk Høegh aammalu Dorthea Johansen, pattaaniarsigit. Qujanaq unnuk manna tulliani pulaartussagut tassaapput Kitsissuarsunniit ilinniartitsisut Inger Jeremiassen aamma Sara Abelsen, unammissavaat ilinniartitsisunngorniat Ilinniarfissuarminngaanneersut NSC, tassalu Inuk Ostermann Sørensen kiisalu Magnus Christensen. Aamma eqqaamallugu Facebookikkut quppernerput likersinnaallugu. Likerusunngikkussiuk kisianni likerusukkussiuk likerniarisiuk. Unnuk manna qujanarsuaq. Weekendilu atorluarsiuk tallimanngorpat tulliani takoqqikkumaarpugut.